Dahil nga nahihirapan ako mag-voice over ng Tagalog, bibikulin ko na lang kasi nga ang hirap pag hindi tuod. Maray na hapon sa gabus, mainit-init baga ngunya na aldaw kaya mamerindal kita ngunya ning tipong. Fresh na fresh from the tree, ta kaguguno lang kaniyo ngunya na aldaw. Tulong tipong man lang niyo. Nahinagadan mi na sa nangani sa naguguno ning niyog. Ako na ngani so nagbata kayan. Ta dae man yang kaya bata ko ni tugang ko. Dae man pwede si mama ta may kargang aki. Kaya talagang no choice ako. Dae ka mo paraha di ta basic lang sa kuya ang pagbatak ni tipong ta dati naman ako may batak. Charing. Pagkatapos ko nganing batak ko nako naman diretso ang naglukad ka iyan. Puertehon nga ni inita mahuro sa hasa ang panahon. Naghiro-hiro naman ka nagbibidyo sa ko. Baga na may earthquake sa hiro kang kamera. Pertihon ko tang inumot kaya ng sabaw lalo na kung may gatas. Pero dahil nagtitirios kitang ngunyan, mayo ng gatas. Gatas ko na lang garo, pwede mong garo ilaag dyan. Cherry, ayos man lang na mayo man gatas, na mahamis naman ang sabaw kan tipong bulong pa iniyo sa UTI. Iyo ang sabi ninda, malay ko kung totoo, dai, cherrying. Oni na nga ni ang bunso kong tugang na inuuragan man magkakaning tipong dawa kasi sadit niya paman nga. Ay tabiyo niya nga ni iyan hinibian. Pak, picturean ko na ang kapot ni mama. For the exposure lang da sa video. Hahaha. Kung saro ka mas iniirinitan ngo niyan, say na ne, maggono ng tipong. Uyan pa, saro kung padagdag pa baga ni, pagpadagdag resistensya sa hawak. Bayaan mo lang kung ano. Una, wala. Umili nga daw nindo kung paano kasarot yung tugang mo ay nabunso. Hoy nini, baka nakakalingaw ka sarong tuon ka palang tabi. Mapakurukit ka sana dyan kaun sa imong mukha. Beautiful beautiful is ka pang kaniguan mo. Ugmahong ka tanako amo si gusto mo ano. Iyo man lang, salamat sa pagdalan. Sana napaugma ka mo kaniyong bulinggit kong tugang. Na masiruton pero cuteon man. Please like, share, and subscribe. It's me again, Iyo Vlogs.